Leshele akhe do 3. O Ampeu, ighimi khijeje hi ani kela. Kümza puno ishou ikughi ani. Kümza puno ighili ishi kugha ani. Alhou ye pa kuphu mo nani. Ikemu Ampeu nono isuho pe akeu no izuto ke. Nono ije kipipu eno ikütsü pekhetsü chekeu. Ampeu vilo ino igha muku igha. Ikepono pau akimthe toghi lono ikhochile. Ino ihozüve, zuhuve eno idai thughive. Kughengu Ampeu no imtupe ke. Aghimi kihi kha kümla no akha kümtsü lo isohope anamu niye msamo nani. O Ampeu, ithughi tsülo, ikhaphe tsülo, o Ilho. Nono ighimi mkhu hepha tsü. Eno küsa küghami hubo hela tsei. Khaphe kulu ye Ampeu lau ani. Pano pau timiqo kümgha tsü peniu.